Ok. Hola chicos, ¿cómo están? Hoy Hoy vamos a jugar. Miren, aquí está mi perrita. No me chupes. Preséntale a tus suscriptores tu perrita, ¿cómo se llama? Mano. Suscriptores. Y chiquitas. Se llama mi lunito. Yo le digo pata de pollo. Pata de pollo. Sí, porque tiene las patas de delante más pequeñas que las de atrás. Pata de pollo. Pata de pollo. Está bien bonita. Es un bolecón, No, no la agarren, no la agarren, está sucia. Es un No la agarren bolecón. de la boca que está sucia. Bueno, vamos a jugar. Vamos a jugar que mañana es un talent show, pero de Mentis. Ok, me parece muy bien. Entonces, yo soy su papá de Rebe y de Regina y voy a ser el camarógrafo por el día de hoy. Entonces, comienza el show. Es que no. Primero vamos a ensayar porque más un ratito vamos a hacer como en talent show y eso. Porque mi papá va a ser el productor, o sea, Camarógrafo. ajá. Y que luego vamos a comenzar que haga una marometa así. Y después que Regis va a hacer un baile. O sea, va a hacer algo de ballet. Y eso, lo que le gustaba que hice Regis. Ahí les contamos lo que le pasó, ¿no? Ok, saluda a tus suscriptores, Regina. Diles hola, buenas noches. ¿Qué tienes, Regi? Preguntan a tus suscriptores que qué tienes. ¿Qué te pasó? Platícales, ¿qué te pasó? Es que miren, aquí tiene... No, que ella platique porque ya sabe. No, pero yo A ver, vamos a ver la herida. Miren, este es un moretón. Ah, sí, pero ¿qué fue lo que te pasó? Es que estábamos jugando, estábamos aquí, ¿no? Y que llegábamos y sentábamos así a la cama chiquita. Y que de pronto cuando estábamos ahí formadas, sin querer me hice para atrás porque iba a correr muy rápido y Regis se cayó. Entonces yo le hice así y que Regis de la nada se cayó de pompas y con el zapato se lastimó. ¿Cómo crees? Sí. Ok. Le decimos una mentira a mi papi que se cayó de la cama para que se vea. No. Pero no se cayó de la cama. Pero yo sí me voy a caer del sillón. Mira, papi, me voy a caer del sillón. Ok. No. No seas... ¿Te abrazo, mi amor? Miren, vamos a comenzar. Ok, a ver, entonces vamos a empezar a grabar las marometas. Vente, Regi, para que se vea marometa tu hermano. De aquí abajo les vamos a dejar aparecer un video de nosotros. Porque no tenemos tantos suscriptores. Eso lo digo todos los días para que llegamos a los 2 millones de suscriptores. Por favor. Bueno, vamos a comenzar. Ok, vamos a empezar con la marometa. Va la gimnasta Rebeca Gabriela Hernández Barrón. Miren lo que puedo hacer. Ok. Y miren que yo puedo hacer. Ok. Yo también lo puedo hacer. Órale, también la chiquita puede. No por más chiquita, a ver, vamos a ver. 3. Wow. Ok, también va Regi esto en lado, Rebeca. Va la gimnasta Regina Hernández Barrón. ¡Muy bien! Como pueden ver, es más pequeña, le cuesta un poquito más de trabajo, pero lo hace muy bien. Le echa mucho esfuerzo y va a seguir practicando para ya hacerlo mejor. Le vamos a decir otras cosas a los amiguitos y a las amiguitas que les queremos decir algo. Ok. Algo muy importante. Si han visto la película nueva de Tu Villano Favorito 4. Ok. Y nosotros no la hemos visto. Nos pueden comentar en los comentarios de qué se trata. Embrujado. A ver si encuentra la película de Intensamente. Escribes en abajo. Ok. La de Intensamente no es tan nueva. Ya lleva como 10 días que la... llevan como 20 días que la pusieron. Entonces, aquí tenemos a mi perrita que está bien bonita.
baile! Bueno, vamos a comenzar. Ya vamos a comenzar. Bueno, ya. Vamos a comenzar. Es que hoy tenemos mucha batería y se me ocurrió hacer una idiota. Ahora, les vamos a decir dónde estamos. Dicen, ¿por qué estamos en un lugar diferente? Porque no es nuestra casa. Estamos en la Ciudad de México porque salimos de vacaciones. O sea, porque se acabó menos escolar. Porque voy a pasar a primero decir a algo, mi hermanita a kinder. A ver. Ok, chicas, entonces vamos a subir este video. Dile que vamos a subir este video y que no olviden de darle el video de arriba. Les van a dar like, les vamos a decir los pasitos. Dale like, suscríbete, toca la campanita y esos son todos los pasos. Y también comenta. Eso es lo que debes hacer. Despide de sus suscriptores. No vamos a despedirnos. Esas niñas no se quieren despedir, los quieren mucho. Ay, ni hemos comenzado un video. Ok, está empezando el video. ¿Qué sigue? A ver, dinos qué sigue. Seguimos, o sea, primero una marometa, ¿no? Después Regis. O sea, y después vamos a hacer que... O sea, Regis va a hacer un baile. Ok. Eso me parece muy buena idea. A ver, Regi. Y que luego vamos a hacer una pausa, ¿sí? Y que luego vamos a comenzar lo de gimnasia. Lo de gimnasia es más difícil. Ok, entonces Regina, ponte a bailar, por favor. Ok. De bebé. Se llama De Bebé. Su canción. No, a ver, yo la canto. La de... En un mundo de caramelo, sé dónde estoy, en familia. Pon una canción. Ok, La tengo